Lengpi koi na. Iti ngal lou va le. Thei vang chu ya na. Ava. Thei lhung hin. Thei lhung. Oh. Steady bou che. Hello guys, welcome back to another video. Tuni nikho hi thil jat chom le khat nabol diu hintin, chuchu hile, keiho khosung keiho local a hi mi pate ho hi question hi ni ni kahin doh ding ahin, chuchu apple hile mite pao ahin, chuchu eiho pao a ipi kiti em. Chuchu chun grapes. Grapes jong hi mite pao ahin, chuchu eiho Thadou Kuki pao a chu ipi kiti em ti chu kahin doh ding ahin. Hichu chu asei dih dih chu question khat a chu 10 rupees kapeh ding ahin. Hichu chu ina bol diu ina vet diu hintin. Hiti hi jeh chu hiche video hi abul a pat achaina geiya velha dingin viewers ho jouse temna kahin nei e, ahile. Na che tau te, na ve tau te le. Question khat na chu le na pu. Tua apple hi ya na. Apple hi eiho pao hilou ya, mite pao, sapte pao a kimang hi ya na. Eiho pao a hi apple hi ipi ham ti nin seipeh le chun kati a. Nangma ga gel a chun. Apple kahe hi ve. Kahe hi ve. Eiho pao a um tete a na. Apple chu ipi ham ti ya. Chun het talou na. Ahile khat chu hi kit na ahile grapes na. Grapes hi, chai mite pao bou chu. Eiho pao a hi grapes hi iti kisei em na. Amin ipi ham. Grapes hi ahile. Chi mi pao dan. Eiho pao a kei ga he dan a vang chu na. Lengpi thei vang kiti. Lengpi thei na. Okay. Chu hung dih. Dih chu hung dih jep min na. Nge. Ahile achaina pen a dingin nangma nahinkho a nakipana pen ipi ham kahin seipeh u. Kei kahinkho a kakipana pen hi abu soso vin na. Ahinla ga sei thei pen hi ga kisei le. Kachaten kathu angai pa kakipana pen. Chu nakipana pen na. Le kipa mo ya che pai ga bol te. Yo pu, question khat dih man he. Choi, yo. Yo, yo. Ayo, lo. Kipa mo. Tua kan doh gon he na pu. Question ni hi a na. Hichu chu hile, question khat na chu le. Tua apple hi na. Apple hi eiho pao kiti, eiho Thadou Kuki pao a hi ipi kiti em na. Nangma ga gel dol a hi. Ai, be mi. Nahet lou na. Apple kiti thei min vang hi a na. Ipi a matlab kahet lou pi. Eiho pao lou chu apple dih dol ta na. Sap pao. Sap pao kimang hi a. Ahivang chu eiho Thadou Kuki pao a chu um tete chu. Ya, kahe thei, kahe hi be. Nahet lou na. Hile question khat miss tai teng le khat na hile, second na hile. Grapes na. Grapes. Grapes hi eiho pao a hi ipi kiti em. Chi leng thei, leng pum thei kiti, leng pum ga kiti lou. Lengpi thei. Lengpi thei kiti ve na. Lengpi thei. Ahung themkhat chu ho kha hiu va na. Avang a chu va jep hiu ai dan. Thei la lengpi thei. Hiche kal chu ka. Ahile achaina pen a ding na pu. Nangma nahinkho a ding a na. Nakipana pen ipi ham. Achaina ding a. Kahinkho a kakipana pen o. Christa a huhhingna kanei kakipana pen. Kipa um e na pu. Ngo chu pai bol. Che khong bol he. Kipa um e. Tua hi question ni di a na pu. Chu khat na chu hile tua apple hi na. Apple hi Eiho pao hilou chu. Apple ti le chapang jouse jong het na na. Avan chu sapte pao, mite pao, ya eiho pao a hi nangma ga gel a ipi hin tin ati am? Asei dia hile chu 10 namu di. Apple hi kahe hi be. Nahet lou na nangma. Apple hi eihon jong apple kiti jeng a na. Eiho pao pen a hi ipi kiti ham kahet lou hel tah tah. Het doh lou na. Ama eiho pao a chu um mai chu. Ahivang chu apple ti vang mite pao hi a na. Ga gel a, na gel doh jong le, na gel doh jong le. Eiho pao a kiti kha lou ai, chu kimang kha lou na. Eiho pao a hi kisei lou chu na. Ahivang um ai. Um ai chu na. Kahe. Het lou na. Le, chu le kichai kit tan. Le, second na chu le. Grapes hi na. Grapes hi ipi hi am nangma ga gel a? Grapes hi lengpi thei ti lou ha. Lengpi thei. Di mai mai. Lengpi thei chu na. Chu di ti tau te na le. Le achaina pen a ding na pu. Nangma na hinkho a ding a na. Na kipana pen hi ipi hi ai? Eima individual a kipana, nangma pen. Changval a na, na kipana pen. Eima kipana pen hi, ipi, kipana hi, kipana jong hi. Ga sei thei ta ka kipana pen hi kahe be e. Na kipana sa tam ai se na. Hele, chan sei sa ta ta na le. Wa kipa me. Question khat den 10 ga pi nge. Yo. Chan don hon jing ta ngoi pi. Chapang hon ne the chok. Ai le kipa me le. Kipa me na. Na chu hele. Apple hi na. Eiho pao a hi ipi kiti ai? Theithup. Theithup na. Theithup. Hele, a second na chu grapes hi na. Eiho pao a. Grapes a. Grapes hi. Lengpi thei. Lengpi thei. Lengpi thei. Dih hi ve. Lengpi thei. Ahile. Teni bou che pu kan doh go chu na. Lengpi thei chu ve le chun Bible a jong lengpi thei chu na. Chu chu. Lengpi thei. Ahile. Theithup, apple ho theithup. Theithup ni gam a um na kha ma na. Iran thei pha ti khat min tin na. Ama hiche thei, chu abang theithup na ta abang thei pha jong tin tin. Inya le pha, pha tin tep chu le to a thei pha jong ta. Ai chu apple hi a pa le theithup, theithup, thup kiti. Le kipa me. Ani ni chang di le dan he. Chuteng le achaina pen a na pu. Nangma na hinkho a na kipana pen na. Hinkho a na kipana pen hi ipi hi ai? Kipana pen hi, hinkho a kipana pen hi ai le. Cha le nao a, numei pasal, pasal ka nei pa ka kipana pen hi. Hoi kei cha na. Numei pasal dei dan dan. Na pai kei cha kinei pa hi, ka kipana pen hi. Pa me, chang chu hin kan doh nom na. Kei het ta chan answer chu kituh suh kei. Chu, a khosunga a hello tam ya chu na. Chu public a hin kisu di ya chu kan bol bou e. Phai. Nga chu, tu question 20 na mu di dan. Pa na ja la na pu. Yo, chan, chan na don na. Kipa me, kipa me. Chu public a hin kisu di ya na pu. Yo si tu ma mu di ya na. La ka pan jeng ten. Sei ma ma chu question ni hi di ya na pu. Masapen a question khat na chu, apple hi na. Apple hi Mite pao hi ana. Apple hi eiho pao a nangma ga gel a ipi hi? Kei ga gel a hi. Ipi tate o. Apple, apple kiti ai va chu mi pao kimang bou chu. Eiho pao a hi ipi hin tin ga ti. Theilhum hin ti. Theilhum na. Chu chu hi jeng na. Ahung di ko di la di ja men. Ahile, question khat kichai tai na. Ahile, second a chu ahile, grapes na, grapes hi. Chong hi mite pao kina, eiho pao a hi kimang be hin na. Chu eiho pao a hi nangma ga gel a ipi hi? Grapes ipi ta, ipi ta. Lengpung ga. Lengpung ga. Lengpung ga na. Ti o khat. Lengpung ga hello. Grapes chu na. Grapes na. Grapes chu. Question khat a chu som kha khan hi. Sin sei hial le. Lengthei hin te, lengthei hi le pineapple kit ta na. Ipi tate o. Stand hi bou che. Na het lou va hi na kho lou na. Na het jong le na sei le adih le. Lengpung ga kei sa hi te. Lengpung ga na. Sa. Ahile achaina pen a ding na pu. Nangma na hinkho a dinga na. Na kipana pen hi ipi hi? Ka hinkho a dinga ka kipana pen hi. Lhagao a pengthahna ka nei hi, hi jeng e. Lhagao a pengthahna nei na. Pa me na. Che khong do hi. Answer vang che hi le. Tua question khat na hi la na pu. Apple na. Apple hi mite pao hi ana. Avang eiho pao a hi apple hi ipi hin tin ti e? Eiho pao a ipi ke hi be. Ahile, apple chu nahet talou na. Ahile, second na chu ahile, grapes na. Grapes jong eiho pao a kimang khalou chu. Grapes, grapes kiti ana. Ahivang a chu, chong eiho pao a um ahi chu. Ahivang grapes chu, eiho pao a chu nangma ga gel a chu ipi hin tin ti e? Lengpi thei. Lengpi thei na. Mong mong na na. Lengpi thei ga a chu ka he na na. Ahile, achaina pen a ding in na. Nangma na hinkho a ding a na. Na kipana pen hi ipi hi e? Ka dam hi ka kipapi pen hi. Ka dam na kipapi pen na. Pa me na. Na sei hoi. Pa me chu question khat chu hung di in na. Question khat hung di in, chu chu som khat na mu di dan hi. Kipa me, kipa me. Pa me na. Tua hi, question ni kan doh ding na. Ngun ka pi ta. Question ni kan doh ding chu na. Chu chu question khat a chu som khat khat di a na sei di le na. Chu masa pen a chu hi le. Question masa pen a hi apple hi na. Apple hi mite pao bou chu. Ahivang a chu eiho pao a hi apple hi ipi kiti em? Na het doh le. Sei kha a hi le. Ahi jeng e. Na het lou jong le khoh lou na. Na het na hi nangma ga gel khat na na sei thei. He hi be. Na het doh lou na. Ahile question khat kichai tai na. Ahile second na chu ahile grapes hi na. Grapes jong hi, grapes kiti a, eiho pao kimang lou chu. Grapes na het doh a ahile chong hi. Grapes, eiho pao a um ahi chu chong. Eiho pao a, si dan thei, iti ngal lou va le. Thei vang chu ya na. Ahivang chu, amin pu khat mai chu. Amin vang chu. He, he. Na het doh lou na. Acha. Ahile, achaina pen a ding in na. Nangma, na hinkho a ding a na. Na kipana pen hi ipi ham? chu nin seipeh le chu. Kei kahinkho kakipana pen a. Ei chu kipana ti lou, kipana chu um sao sao na. Kakipana pen chu nikum bou chu hina lai na. Nikum February lha, February 24 na. February 24 hi poi. March 24 jo ahi. Hichea sam, he su ke kate. Gari icho uva na. In geiya itol hung pau chu chu. Kahinkho dang kakipapi pen ahi. Phatthei chan. Tua vang hi, la chi gari vang chu. Thengpena sei dinga vang chu, phat vang kaphatchompi poi na tu chan geiya hi. Chu sei lou hi la che, ban hong sanga kan e, ahivang kakipana pen chu. Hiche nikho chu ahi jeng. Kipa mena, chu chu kong doh mo na. Na hile 20 di yana, question khat a 10 khat yana. Sei dia le chun sum chu namu di jeng. Sei di lou le chun kichai ahi jeng na. Masapen a chu question khat na chu na. Apple hi na. Apple hi eiho pao a ipi kiti am na. Apple hi mite pao kimang ahi na. Eiho pao a hi ipi hi ta nangma ga gel dan ipi hinte nati a. Ai apple a kei jeng le. Adang vang chu eiho pao vang kahe di hi. Eiho Thadou pao nahet lou na. Ahile, khat kichai tai na. Ahile, second na chu le. Grapes jong na. Grapes hi. Grapes vang hi lengpi thei, lengpi gui, lengpi ga kiti. Na, lengpi gui na. Ahung di e, di na. Ahile, achaina ding in na. Nangma nahinkho a dinga na. Nakipana pen hi ipi hi ai. Kipana pen cha le nao ken hi kipana pen hi jeng e. Sang pen a. Jeng na. Acha, kipa me. Se kang da bo na. Se, nasei di lou ha se na. Na la kan koi te na, na vet ni dan te. Yo, kipa me na pu. Kipa me na salam ba ke na sa ke no e. Kan doh ding na bai. Question ni ya na. Question khat na chu. Apple hi na. Apple hi mite pao hi ti ji hesoh kei uvin na. Hile, eiho Thadou Kuki pao a hi ipi hinte nati. Eiho pao a um mai chu. Mai chu. A Bible a mana la adoh ding la Bible a apple, ei pao kisun ding la thei ga ti a ka bu ye chu. Chu ka he, chu vang chu. Chu het lou na ba. Le, chu leave tai na. Leave tai. Le, second na chu le. Grapes na. Grapes hi, chu mite pao mama hi na. Eiho pao a ipi kiti ai, nangma ga gel a. Lengpi gui ga ti dia. Na. Lengpi gui ga na. Masanga lengpi tui kham, lengpi tui tira grape ma pa na, chu le lengpi gui ga. Ti chu hi jeng e. Chu hi jeng na. Hile, hi nge di na bai se. Kipa me hile. Chaina pen a ding in na. Nangma nahinkho a ding a na. Nakipana pen hi ipi hi ai. Kipana pen hi. Leiset a dam neo a pat tu chan geiya dam a em hi kipana pen hi. Chu chu kipana pen na. Kipa me cheng cheng bo na bai. Apple vang chu ka het lou. Yo bai. Question khat sei di man chi lang le. Ana ga don jong la pha hi nge. Apple chu ba ta be ha ta be. Chu chi public an kisu di ana ne na. Masapen a hi question ni di hin na. Che nangma het dol a nan sei di a. Question khat na hi hile. Apple hi na. Mite pao chu. Ahivang chu. Eiho pao a kimang kha lou chu. Apple, apple kiti a na. Ahivang eiho Thadou Kuki pao a hi ipi hinte nati nangma gel dan sei kha ve. Apple ho. Kei jong ba, ipi na, ini, i khet thei a pa na apple a kiti a hi ho pao a, ipi diam khe hi be, thangpu ta ta. Nahet doh lou na. Ahivang chu um ahi chu. Eiho pao a um ana. Koiman kimo het lou chu. Ata ka het ta ba lou. I het thei a pana apple a kihe jing ana. Ipi, eiho pao a, eiho Thadou Kuki pao a vang chu ka he hi be ta ta. Het lou na. Hele question khat miss tai na. Ahile, second na chu hile. Grapes na. Grapes jong hi eiho pao a kimang kha lou na. Chu eiho pao mana chu grapes ipi kiti e? Ma ga gel a. Eiho pao a hi Bible dung a khu i vet le vang lengpi gui kiti diam kati chu. Lengpi gui na. Lengpi ga ti da, lengpi ti da na. Grapes hi na. Chule, hung dih mai thei hi na. Ahile, achaina question che extra ahin na. Ahile, nangma na, na hinkho a dinga, na kipana pen hi ipi hi ai? I hinkho a dinga, i kipana pen ti hi. Kipana le tama na, ahivang, na kipa dehsetna pen na. Khat um ding hin chu chu ipi hi ai? I hinkho a ding kipana ti hi. Pathen in ni nei thei cha nei thei ei koi a, hiche pa hi. Cha le nao melhoi tah tah eipeh ho kipana khat na hin leiset hinkho a dinga ka gel khat na hi. Chu chu na kipana pen na. Kipa me. Na kipana pen jong hoi. Question khat vang sei, khat vang chu hung dih. Kei ka het na jong na. Adih lou ho vang chu video a kan koi teng le na kivet ding dan te. Hung vang chu mai hin na. Ipi sim ngai, ipi sim. Yo, ka seisa hi a ka bol lou. Ka thip mo ding hin na. Kipa me le. Apple kiti chu theithup, eiho Thadou Kuki pao a chu theithup akiti in na. Chule grapes, grapes hile lengpi thei kiti e ti chu, keima het le chule eiho Songmantam dictionary a kimu dungjui a kahin sei ahi na. Chu aban teng le het theina diuva helou ho dinga kahin bol le kahin sei ahi. Chu hin tin bol doh, i bol chu chu hin, aban teng jong le, dang dang kibol be nalai ding hin, tia chu, nin support jing uvin channel jong hi, like, share, comment hi nasatah a, hin bol jing uvin, viewers ho tina kahin nei hin tin, sum le pai ka suhmang chu le 80 ka pai jin, sum chu ka nei be tapon. Sum nei be leng chun, ka bol be ben lai ding ahi vang, sum chu kana nei lou phat a chu, chana chu kahin ngai jeng tai. Thank you guys for supporting me. Ka kipah e, chan chan tante.